Ma moien an häerzlech wëllkomm bei eisem Draachkillen, déi drëtt Staffel. Mär wollten Äech de Schluss vun dëser Staffel weisen, wou mer elo mol an der Hal sinn a probéieren nach eng Gastdier ze kréien, fir méi Regeneration Potions ze kréien. An dono gi mer dann an d'Festung fir den Draach ze killen, hoffentlech. Déi hu mer och scho fonnt an mir hunn och genuch Ender, also Eye of Ender. Dat heescht, dierf eis elo näischt méi am Wee stoen, fir dat Ganzt ze hinzekréien. Wann elo net grad alleguerten an d'Lava falen oder eist Portal erëm ausgeet a mer net erauskommen oder soss iergendeng Dommheet geschitt. Jo, dat dierft et sinn. Also mär ginn da elo mol op d'Sich no Ghasts, fir. D'Sonne bleiwen awer zimlech an der Géigend vum Portal, oder? Ja dach, ech mengen ech héieren och schon Ech mengen grad een héieren. Ja ech och. Maja da waarde mer hei, et ass jo eng gutt Plaz dat. A wonnert äech net wann et elo iergendwéi zimlech vill laggt, dat läit wierklech un der Hell hei. Ech baue mer nach Safety Rails an esou, weess ech sinn hei de Mann fir d'Sécherheet. An ech stinn einfach an der Mëtt. An mir ruckelt wierklech esou krass, ech kann net wierklech kämpfen domadder. A am End ass et jo net esou krass, oder? Keng Ahnung, ech war nach ni do. Ja, mir si wierklech ganz erfare Leit hei. Am End war ech schon och. Okay. Ja, mee do gëtt jo och net esou vill generéiert, oder guer näischt. Héiert dir de Gast oder? Lo net méi. Ech well ech héieren en, dass e vläicht hei esou op menger Säit ass. Ech héieren en heiansdo. Ech héieren hei zimlech vill. Wahrscheinlech wäert ech och heiansdo schneiden, dat heescht wann eppes langweileges ass, da gëtt et einfach wechgeschnidden. Net dass dir iech wonnert. Wéi dat hei zum Beispill. Mir spille hei wierklech ganz op Nummer sécher, kee Risiko méi. Geet. De Klenge sech, hie steet esou matzen am Raum, all Gast kann hien treffen, hien huet näischt fir sech ënnerzebréngen. Mir spille ganz sécher hei. Ma ech hunn awer elo ee fonnt, meng ech. Gutt, ech géif soen, datt mer esou, wéivill, wéivill Gastiers solle mer als Grenz huelen? Wou mer soen, okay. Eng, zwou geet scho bal duer, oder? Ja. Ech mengen, mir sinn allen 3 bal op voller Kraaft. Kritt jiddereen nach eng, zwou Potions ebe fir ze drénken. Héiers de hei nach en, nach ëmmer e Gast? Klenge Sachet. Ech weess et net, ech hat gemengt ech hätt ee gesinn, mee et kann och. Et waren der elo ëmmer esou vill hei. Elo ass net ee, elo si mer eng Kéier top ausgerüst. Also ech héieren hei nach ëmmer een. Nach ëmmer een? Ech héieren och mengen zu de Magma Cube, déi maachen mer e bëssen Angscht. Wou bass du drun? Ech gär enken onsichtbaren. Ma sou an déi aner Richtung beim Portal. Ah ja. An och sinn ass nei uewen driwwer an zu Jasper Hausser den Plafong zimlech voll. Ech ginn dem klengen Sashi einfach mol no, well hien ass einfach de Spezialist hei an der Hal. Geet. Ech héieren en ganz Zäit een, mee ech hu keng Ahnung wou en drun ass. Wahrscheinlech iwwert der. Hues du op Short Tiny? Ech hunn normal. Ech hunn op Far. Ech hunn och op Far, säitdeem ech mer et kann erlabe vum Computer hier. Gëtt et dach net. Mir ruckelt wierklech esou krass. Bei mär geet et eigentlech, dat ass elo, ah ech héieren och elo een. Thomas, ech kann net an den Kampf goen mam Gas, well wann dee schéisst, ech kann net ausweechen. Bleiwen all puer Sekonnen eng Kéier hänken. Hm. Ja, et héiert sech awer un, wéi wann iergendwéi hei uewen driwwer wär oder sou. Ass en do, klenge Nee. Sachet? Ach, Menno. Virdrun hate mer esou vill Chance mat de Gäscht. Vill ze Oder vill och Chance. Pech. Fong mir vill ze vill Blaze Rods. Ech mengen mir nach Ja, ech mengen mir bal hunn souguer 10 5. Stéck där Dénger. Ja. Bon, mir hu net ganz vill Eye of Ender gebraucht. War gutt gaang. Ja, et war wierklech eng zimmlech cool Welt, well mir sinn och direkt bei engem NPC-Duerf gespawnt. An ja, am Fong wäre mer elo nach zu 4, wann jiddereen e bësse konzentréiert wär, mee leider hat de Crispy, hie war beim Fëschen erdronk. An der Wüst beim Fëschen ofgenippelt. Hei hei ass guer keen. Geet et net gell? Dat ass wierklech onméiglech. Fanne gläich net méi zréck. Oh, ech hunn en héieren. Ah, ech si beim Portal, ech kann iech d'Koordinate ginn. Dat ass zwar geil, dee Raum hei. Ja, ech wier awer e bëssen. Ah, ech hunn och grad een héieren. Oh, do ass en. Wow, wou ass en? Pass op. Yes! Wou ass en? Do ass och e Magma-Ding. Pass op de Ding op. Yes! Huet en eppes gedroppt? Ech weess net, ech hunn net gesinn. Et ass emol kee Lava do ënnen, dat heescht. Ech menge mir ginn do erof. Mee wou ass, hues du den Magma Cube gesinn? Hei riicht aus, wëll ech grad kucken. Ech gesinn keen. Ech mengen ech hunn awer Opfer. Ja ech hunn Opfer. Ja ech gesinn elo och net. E buggt erëm do. Hm, hei kënne mer. Wow. Mein kannst ja gewëss fort, da kann ech hei gruewen. Ech scho gesinn, ob de Gas eppes gedroppt huet Ja, oder. mir ginn dat elo grad kucken. Nee, Okay. dat ass ze wäit fort. Hoffe mer, dass en eppes gedroppt huet. Muss mer net méi sou laang hei bleiwen. Mm. Et gesäit zwar net dono aus, mee ech, mir ginn einfach mol op Nummer sécher a kucken. Dach, dach, en huet. Ah, yes. Oh, Base. Ganz gutt. Solle mer nach eng oder? Ech giff nach eng. Waart, ech kommen direkt. Lass mech net am. Ah, hei ass och nach en Magma. Maja. Am Fong brauche mer dee lo net wierklech nach. Ass virun allem op se kënnen onsichtbar an sou sinn déi kleng dat eemol esou war bei der Festung. Dat ass déck nice. En ass den klengen ass grad ge gespawnt an dann schéisst e direkt schon. Ach. Bei mir Yes, laggt et. Wou bass du? Ech sinn d'Gas dir grad siche gaang. Ah okay. Voilà nach een. Mindestens. Mm. An sech eng Regen Potion, wéi laang ass dat? Zwou Minutten oder? Ja, zwou Minutten an 1,30 oder manner souguer, wëll bei enger Splash. Ah ja, mee mir splashen se net. Ja, ma ja. Dee gëtt se einfach esou an de Kapp. Ja. Dat heescht, dann, wa mer der zwou hu, 4 Minutten fir jiddereen Regen, dat misst awer bal duergoen. Stëmmt. Okay, wa mer der 3 kréien, ass natierlech nach besser. Stëmmt. Ja. Hei ass Riesendéngen. Ouni Gas, mengen ech. Bei mir lued et nach. Ech héiere keen. Nee. Menno. Hm. Wow, fuck, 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 fuck. Hei ass een. Ech weess net wou en ass. Wow, wow, en schéisst op mech. Hannert an laggt. En schéisst op mech. Ech weess elo wierklech net wou en Oh, bei ass. mir ass och een. Hues de Okay, ech kritt? hunn e gekillt. Wow, eng, eng Gastier, yes. Da wéi ech mech elo verstoppt hunn hei. Yes, mir hunn zwou Gastiers. Hues du nach een, ähm, Hei Pit? ënnen ass een, mee Problem ass, en ass ze wäit ewech, ech gesinn en net. Mir kommen Ah, mol ma bei dann dech. Ech huele mer hunn deen nach. Feierbäll, wann se vru menger Visage sinn. Ech héieren och nach een. Wow. Oh, laggt. Ech mengen ass hei riit aus. Ah, do, en ass ganz, ganz dohannen. Oh, mäin Hond. Ah, freck. Okay, ma dat ass mäin Hond. Hei, kuck, do kënnt en. Wou? Ah ja, do. Ech weess net. Ah. Kritt een deen? Dee kritt een normalerweis net, ass ze wäit fort. Shit. Gutt, sinn awer gutt Schëss dat do. Shit, mee, mee bon, wann, och wa mer e kréien, da wär, da wär d'Gas-Dier vill ze Komm, wäit gi fort. mol bei de Pit. Ech war mol, ass et hei oder wou ass et wou? Du ass éischer hei dohanne bei der Festung. Also, Ech, ech bei meng mir mer si ass grad een. iwwert him. Wann ech mech net ieren. Ja, ja, mer sinn iwwert him. Oh shit. Ech weess net wou deen an, dat aner, deen anere Gast ass. Gesäis du en? Bitt? Ech? Nee, nee. Ech trau mech net hei vun mengem Deckungsdénger fortzegoen, well et een esou krass ruckelt. Ja. Ja, Bon, ech bleif hu lo mol léiwer nach do. méi oder manner Gléck, well ok, ech hunn näischt gesot. Oh shit, en ass zimmlech no awer elo erëm. Ech maa mer ëmmer esou Dénge fir mech ze verstoppen. Do, ech hunn e grad nach gesinn, elo net méi. Hm, et war dach iergendwou hei erof. Ah, do ënnen, ok. Oh krass. Lack. Lack. Mee dat ass. Bon, am Fong kinnt mer lo. Sou an déi heite Richtung. Wou? Eben an d'Richtung sou vun eisem Wee do hannen enzwousch. Ja, mee Ah dat, ech ja, meng ech dat war héieren och, nach. dat war och dee wou mär gesinn hunn, oder et war, et war lo nach een do. Mee deen ass erëm iwwert der Lava, dat heescht, ech mengen net, dass dat wierklech vill Wäert huet. Ah, muss kucken wou elo mëttlerweil drun ass. Bon, zwou Gastiers hu mer jo mol sécher. Dat heescht zwou Potions fir jiddereen. Ausser du fäls an d'Lava. D'hinn déi zwou. Ja. Oppassen dass mer net nach en Zombie-Gegner treffen. Da wäre mer dout. Hm, ech mengen et huet net méi vill Wäert elo. Ech weess, ech géif och soen, de Risiko ass net ze grouss, mir hunn der zwou. En plus ass emol, dat ass éischter Zäitverschwendung, Ja, dat och. ze waarde bis en respawnt an dann ze hoffen, datt deen net iwwer der Lava spawnt, beziehungsweis bei e kënnt. Okay. Ech mengen de Sand ass do uewen, wann ech mech net ieren. Ech man dat emol hei an d'Këscht, net datt ech. Ech hu Sand hei. Ah, okay. Ech feier just nach eng Kéier schnell eis Hingerfarm, wou mer eis Pfeiler konnten all maachen. Ech mengen mir mir bréngen déi och elo nach all ëm. Mm, An et geet nach hei esou weider. Moment, ech weisen et direkt. Bam. Ja, dat hu mer e puer Stonnen opgebaut. Niewelaanscht, wa mer eis einfach gelangweilt hunn. Also gréisstendeels de Pit. Hei ass nach en net enchante Diamantschwert. Fir eventuell wann ee wëll kann e kucken. Ah, mir hunn nach zwou Diam. Jo, du brauchs an sech net wierklech am Kampf géint Draach oder wëll ee vun iech Nokampf probéieren. Uah. No feele mer nees un Holz, ah do ass nach Holz. Uah. Ech mengen mir bréngen se awer all ëm, oder? Mhm. Huet keen Zweck. Sou, bon, ech maache mech hei mol. Sou, an elo hoffen 32 Flint hei ze kréien. Muss no nach Schnéi siche goen. Mhm. Ech mengen zwar, dass hei elo, hei war zwar, oder mengs du erop siche goen oder an d'Schnéilandschaft? Nee, ech mengen an d'Schnéilandschaft, do hu mer nach esou vill. Also hei ass do nach annerhallwe Stack Schnéi. Also Schnéibléck oder Schnéibäll? Ähm, Schnéibléck. Ok, mir sollen sech bal duergoen, oder? Mhm. Ech hat souwisou vir, a Form vu Schnéibäll matzehuelen, ech net nach do muss mat der Schëpp erëm hantéieren, wann den Draach ronderëm mech flitt. Jop. Ech weess net, wéi vill dir der do mat. Bon, mir hunn och masseg Feiler, also esou gesinn. Ja, okay. Ech meng mir stierwe virun deems mer net méi genuch Feiler hunn. Wär nëmme gutt, wa mer nach e Kürbis hätten. Dat stëmmt. Soulaang een net op se kuckt. Ja, mee dat ass extrem schwéier. Wou bass du Pit? Ech wollt der nach däin Fleesch ginn. Du kanns mer nach Holz mat erofbréngen, ech hu keng Schëpp méi. Ech hunn nach genuch Sticks. Sou, hei si mer erëm. Mär hunn alles fäerdeg. Sou gesäit bal jidderengem säin Inventar aus. Extrem vill Schnéibäll, Potions, zimmlech vill enchanted Saachen, Waasser fir Enderman ofzehalen, hei nach e bësse Schnéi an Bléck fir eis eropzebauen. Natierlech och Iessen. An elo maache mer eis op de Wee bei d'Festung. Hoffe mer dass mer do net ze vill Häerzer verléieren. Do huele mer och nach eng Splash Potion an dann jo hoffe mer dass mer wa mer déi aner Säit erauskomme vum Portal den Draach schnell erleedegt kréien, beziehungsweis iwwerhaapt erleedegt kréien. Also och wann eng Stonn dauert, ass mer nach egal, Haaptsaach mir kréien en. Pit, bass de schonn heibaussen oder nach? Ech hu geduecht, dir gifft hannendran no Eise sichen, dofir. Nee, nee, hien huet déi schonn. Ech mengen, hien huet just op e gewaart am Uewen. Ja. Ah, okay, okay. An hei ass de Beweis, dass mer schonn an der Festung waren. Ja. Hu mer iwwerhaapt d'Eye of Ender? Dat ass natierlech och nach eng gutt Fro. Ech jo. Hues du se all? Also ech hunn een. Ok, ech huelen da mol déi aner 9. Dat wär erëm typesch gewiescht. An hei ass d'Schlucht. Sinn frou dass dir ukomm sidd. Kuckt iech dat heiten un. Gëff dem klengen Sascha mol d'Koordinaten duerch. Bam! Dat ass einfach sou genial. X minus 470, ja. An Z minus 520. Ok, ma da kënne mer jo erof. Oh, ech sinn sou opgereegt. Ech och. Pass op Sascha, elo. du weess jo dann ongeféier wéi mer musse buddele fir iwwer d'Portal ze kommen, Ech oder? mengen da geet hien hei mol vir. Ja, well ech hu Well. keng Ahnung. Äh. Ass net méi héich nach e bëssen, oder? Nee, nee, hei gesäit een d'Portage. Pass op. Jo, jo. Okay, ass do sécher? Ass ëmmer d'nämmlecht. Also okay, ech, ech war nach ni am End. Seet zwar cool aus, dat Portal. Soll ech dran? Ja. Oh fuck. Ech hunn Angscht. Oh fuck, ech hunn grad en Chunk au. Also gitt net op méi déi Plaz, Oh wou ech ja, grad ee stinn. Moment, ech och. Ganz alleng. Okay. What? Net dass deen Normalerweis also ass dat net sou geil. Nee, dat ass net sou. Ech gi soen, Solle dass mer eis een mol eropbuddelen an Mir da komm, gi mol splashen? all an den Eck. Ah ja, mir splashen da mol. Okay, kommt. Solle mer elo splashen? Okay. 3, 2, 1, go. Eng Minutt. Ja. Hä, wat leeft? Et hei ass e bësse komesch. Ech Ah, man hei nach mol geet eng et Trap eraus. op. Ja, geet hei raus. Mee awer net, also ech gesinn, kuck selwer eng Kéier. Oh. Musse mer iergendwéi rop. Mhm. En anere Wee. Hei geet et och mengen ech eraus. What the fuck? Ech mengen mär sinn iergendwou am Néierens. Dach, dat ass da normal. Ok, ech sinn dobaussen. Ok, ech sinn och dobaussen. Fuck. Ok, ech och. Ok. Fuck it. Oh shit, man. Ech hunn Angscht. Ech och. Ech so mir verléieren. Ech denken och. Ech gesinn den Draach. Ech och. Fuck, ech mengen ech hunn op en Enderman gekuckt. Du schon. Bon, schéisst elo mol. Kuckt no uewen a kuckt net zeréck. Oh. Oh shit. Ok, een Dréngend ass mech schon freckt. Geet zimlech gutt mat de Schnéibäll. Ech hunn nach net ee getraff. Ah, kann een Schnéiball och benotzen? Ja, ja, kanns du och huelen. Huel déi, well der Okay, deen Pfeiler zweeten sinn ass ze och wäit. frag. Ech huet, ech huet, ech huet. Fuck man, et kuckt een déck schnell. Pass op, do ass en Enderman. Wat hunn ech Schued geholl? Oh, dat war e Bug. Oh, ee Schnéiball geet näischt duer fir esou en Déngens weg ze man. Ja, ma ja. Krass. Oh, déi kommen och esou, datt een egal wéi dra kuckt. Sinn ech hei schon déck de Schnéiball-Sniper. Wou sidd dir? Ah. Oh shit man, den, den Draach huet mech elo mol iergendwéi op d'Säit ge, gedréit. Wow! Oh, dat mat de Schnéiball wosst ech zwar ni. Also deen ass schon okay fuck ech hu geduet what the fuck firwat geet deen net futti. Oh shit. Shit no hunn se ass bei mir. Relativ vill der blöd Kristalldinger hei. Ja. Mhm. Putain. Den do kréien ech iergendwéi net, gell? Ech hunn deen wahrscheinlech 100.000 mol. Oh, Oh, fuck. shit. Oh, Merde, hat mech erofgedréckt, dat Véi. Ass dee scho freckt hei iwwert mer, oder? Ech mengen net. War, ah, deen, deen ass scho freckt. Deet mer leed, ech hu geduet, du häss dee Okay. grousse gemengt. Deen ass och elo freckt. Hoppala, dat huet mer wou da lo. Also wann ech hei roffalen. Putain, mee dee groussen do, dee stresst mech elo iergendwéi. Ech sinn och bei engem mega grouss. Mir, mir probéieren eis awer och géigesäiteg ze warnen, wa lo den Draach kënnt oder sou. Mhm, mhm. Kloer. Sinn nach vill Tierm iwwreg, oder? Also ech huelen elo mol dee groussen, oder ech probéieren dee mol ze huelen hei. Okay, hei sinn der nach e puer. Ech héieren et nëmmen explodéieren. Wow. Oh fuck, den Draach. Hä? Do huet grad een op mech bal geschoss, gell? Ech weess net ween et war. Also ech net. Ech och net, also net bewosst op jiddefalls. Oh, dat war mäin eegene Feil. Verdammt. Ass schon Drache Schued gemaach. Wann du nämlech Kristallfragments während den Update hues du den Yes, Schued. ech hunn den den héijen futti gemaach an ech hu kee Schued Okay, geholl. gutt. Wow, fuck den Draach. Oh, ech hunn och grad een héijen. Oh. Een héijen? Du hues een héijen. Dorian, also keng Zäit fir sou Witzer hei. Wow, fuck man. Ech mengen den Enderman wëll eppes vu mir. Also. Has de wuel gär, he? Do sinn nach ganz sou Dénger. Ma hei ass sou e grisegen. Fuck, ech weess net op den Enderman eppes vu mir wëll. Nee, ech mengen net. Ech mengen och net. Hues mech gesinn? Nee, mee firwat sollt en? Pass op den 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 Draach. Ja, hun näischt gemaach. An hannert der ass en Enderman, kucken net op. Welch si lo nach do? Kuck déi wou ech hei schéissen. Wou bass Bass du? du drun? Ech war. Na dohanne komm mat. Okay, deen ass och. Do ass esou e grousse bei mir. Welchen deen wou ech grad hei war hannert der deen oder deen aneren? Ah deen do. Yes. Okay, dann sinn der nach zwee. Okay. Ma well Nach ech, do. ech weess et net, fuck, ech hu grad op en Enderman gekuckt. Jo, hei, hei hannen. Wou? Ah jo, pass op den Draach. Ass dee ganz héijen hei freckt oder Ah, deen ass och Ja. elo futti. Well da ass dat doten. Ech meng dat waren se all, oder? Wou ass, ech hunn uewe näischt méi stoe vum Draach. Ma Ech dann hunn och ass näischt aus méi senger stoen. Reichweite fort. Okay, hei ass nach ee mengen ech, ja. Ja, Wo ass gut, en? dat op Lued. Ja, dat ass deen eenzege wahrscheinlech. Wow, ech meng deen Enderman. Nee. Shit, ech treffen se net. Peter, déi Enderman si sou krass, gell? Moment, ech kucken och eng Kéier. Ja, ech mengen, dat ass den eenzege, well lued elo schonn nees hei op. Ech mengen, ech muss méi no. Yes! Ass e vreckt? En ass vreckt. Okay, dann mengen ech, maache mer eis elo mol un den Draach. Ja, also, ja, kënne mol uschléissen, da gesinn mer, ob en eis op den Graf nees bäikritt. Hm, kucken. Also, en huet jo Menger elo mol. Meenung no net. Also ass e keng méi bäikritt, oder? Oh, kënnt riicht op mech zou. Fuck. Dat ass. Oh, nee, ech, ech wollt en Kuck, treffen. den Draach ass wierklech näischt Schwéieres. Mm. Dat ass éischter esou d'Enderman, wann s de. Yes. Ass dann net, dass mer sou net géigesäiteg nach mat de Pfeiler ofschéissen oder sou. Oder op en Enderman kucken. Mm. Oder op en Enderman schéissen. Oh yes. Dat ass géigesäiteg mat. Uh, yes. Soll mer net nach eem sen Numm ginn? Moment, solle mer net, komm mir bleiwen eicher 3, mei 3 ongeféier beieneen, dass mer ëmmer. Mm. Huet se scho gläich keng Kraaft méi? Kleng Pussy do. Den Hannergrond hei irritéiert mech zwar e bëssen. Ja, en ass Dee iergendwéi. den Draach och grad an der Loft. Ja. Wat? Fuck, ech hunn op den Enderman gekuckt. Komm erop. Den Draach beweegt sech net méi. Dann ass en aus, keng Ahnung wat dat. An seng Richtung goen. Ginn mol kucken, ech kann do net. Bleif du do uewen. Okay, beweegt sech erëm. Okay. Ech kucken net, dass haaptsächlech nach. Okay, nee, Kristall hat mer gesinn, dass en Kraaft bäikritt. Bei Minecraft haten se d'Lydia genannt, oder? Kann dat sinn? Ech hat dat net gekuckt. Komm mir nennen en Thorsten. Oh, et kënnt op mech duer, dat dommt Véi. Wéi? Komm mir nennen en Thorsten. Dat gefält mer als Numm fir en Draach. Ah, war schéin mat der Thorsten, mee du liefs net méi laang. Muss den Thorsten mol treffen hei. Uh, kënnt op dech duer, mengen ech. Ja. War am Fong einfach en ofzeweeën, muss man enke treffen, oder? Mhm. Oh, schon nach 3 Stacks. Wow. Enderman ass einfach mol op mäin Tuerm komm. Ech mengen, e kënnt op dech duer, Pit. Uah. Ja. D'Hallschent nach. Ech mengen, d'Thorsten huet op mech ofgesinn, ne? Ah, putain, mee das, dat geet zimmlech schnell. Tja, elo si mer zwar oncool, well mir hunn et virun 12 Auer. Oh nee, mir hunn et virun 12 Auer. Komm, mir waarden nach zwou Stonnen. Nee. Ma da lo nëmmen nach Nokampf. Da kënnt nach schéi Musek bei mir. Allez Thorsten, weis dech. Du komm net erëm duerch den Tuerm geglitscht wéi virdrun. Nee, ech mengen déi kënnen dat och einfach esou. Scho vum Spill hier. Wat, duerch den Virdru Tuerm wéi ech glitschen? Ja. an d'Portal gaange sinn, du war zwar an eiser Déngens. Come on, ass ëmmer sou wäit fort. Mhm. Wéi vill Pfeiler hunn ech nach? Oh Mann, ech hu mer nach kee Stack opgebraucht. Wow. E kënnt. Ech mengen, et huet kee Wäert, wann e sou wäit fort ass. Am Fong ass si lo eenzeg ganz roueg. Virdru war ech mega opgereegt, mee lo. Wow, kënnt en duerch den Tuerm, Pit? Nee, bis elo flitt en nach duerwen seng Tier. Okay, lo kënnt e mensch op een duer. Oder? Nee. Wou ass dat? Ah, do. Dat ass déck witzeg, esou all, all puer Sekonne kënnt mol e Pfeil. Pass op, E Pit. kënnt. Ja. Ech loossen ëmmer schéin erukomme fir em Hoffnung ze maachen. Deen aarmen Thorsten. Deen Wow, huet ech hu och lo Gefiller. Net méi och laang. Draachen. Mir hunn elo déck oft getraff. Kennst Thorsten? Nee, Thorsten traut sech net. E gesäit ëmmer sou no aus, mee am Fong ass e sou déck wäit fort. Dofir kann een Mm. d'Pfeiler net sou ganz aschätzen. Ups, ech mengen, geet an den Ugrëff, oder? Nee. Scheng vun hei huet wierklech net vill Den do Wäert. huet schonn eng Flillek fort. Wann e sou wäit fort ass, mat ech, dat muss er gënnen. Pass op, Pit. Jo, mä mir hunn esou vill Feil an den ass souwisou gläich erleedegt. Kann ee roueg e bësse spammen. Dat maache mer schonn mam E. Mer leeën et an de Spawner wou mer mam Zombie. Nee mir geheien d'Hai erof. Dem Thorsten seng Nokommen. Wow. En ass fort. Ech gesinn en nach. En ass esou gutt wéi dout. Kënnt erëm. Oh, en nach e puer Treffer an an an. Leschte Kill. Dee kritt Killcam. Äh, spammen ech. Nei Thorsten. Déi konnt man zwar net kréien. Lo misst mer eis bal ëmbrénge loossen, well dann ass wierklech maximal dramatesche Schluss hei scheiteren. Okay, lo awer. An ja. Uh, badam. An Screenshot! Oh yeah. Screenshot! Komm, ech huele mer d'DP. Nee, ech wëll och e bëssen. Mir deelen et gerecht op. Ok, ech si bei 7. XP, XP! Oh, 6, 58. Jongen. 82. Oh yes! Oh, seit wéini ginn et zwee Eeër? Mir sinn zwee Eeër. Ass well mir Ultra Hardcore sinn. Mir sinn An déi Béis. zwee Portalen. Ech mengen, dass well en zweemol gläichzäiteg getraff ginn ass oder sou. Disconnected flying is not enabled. Et sinn zwee Portalen aneneen. Ech mengen, dass well mer en zweemol gläichzäiteg getraff hunn. Flying is not enabled on this server. Obwuel, ah nee, ech mengen, et war e Feeler, well et ass bei mir nëmmen nach een do. Ah jo. Dofir hunn ech e Screen geholl. Sou, wéi muss een da maachen fir dat Ee ze kréien? E Block drënner ewechhuelen an dann op eng Fakel fale loossen, oder wéi ass dat? Ja, Oder oder mat mat engem Pisten. Pisten. Ah, Ech mengen- nee, deen hu mer net. Ja, mee de Block drënner ewechhuele kënne mer net. Ja, mir mussen et vun do ewech kréien, dass et sech teleportéiert. Hä, wéi? Du mengs Bumm, mat. ass et fort. Merci. Hei, hei ass et, hei ass et. Hä, wéi? Ah sou. Ah, du kanns einfach ewech teleportéieren. Mhm, mussen eng Kéier drop schloen. Ok, Moment. Hues de, hues de eng Fakel? Ee Moment. Lasst mer dat emol. Soll ech mol probéieren fir dat anert och? Ja, ech weess, du kriss wahrscheinlech och e Bug, wann s de an de. Oh, do ass et, do ass et, do ass et, ech hunn et, ech hunn en Ee! Wéi man ech dat elo? Einfach drop drécken? Ja, einfach eng Kéier uklicken, da misst sech fort teleportéieren. Ok, mécht et awer net. Ah, et ass wahrscheinlech e Feeler. Ech hunn elo e schwaarzt Ee. Sprang an d'Portal. Ja. 3, Alle, alle 2. Enderman eng Kéier ukucken. Soll schon de Block hei fest. Ech da go. Wat? Op. An ech sinn do als éischten. Haha. Ugh, An Black raus. Screen. Ah ne, war mol, okay. Sou, hei si mer erëm beim Crispy sengem Graf. A mir hunn eis geduet, aus Fairnessgrënn maache mer déi dann heihinner. Soll ech plazéieren? Ja. Geet net, oder? Da sinn fort teleportéiert. Wéi was Nee! da? Ei. Wéi mécht een dat elo? Ech mengen, kann se net wierklech plazéieren. Dach, ech mengen du kanns. Ah, ech hunn et. Moment, ech huel mol den, den Half-Slab hei ewech. Ah, ech weess firwat et net geet. Ja, wéinst dem Half-Slab kéint et gewiescht sinn, oder? Ah, ah, dat ka sinn. Yay, nice! Oh. Soll een nach Gruppefoto man? Menge soll ech och nach heihinner. Mein Diamantschwert an d'Ha Huelt alleguer äert Diamantschwert. Diamantschwert.